Nyob zoo rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no, lub sij hawm no kuv Ntaj Xyooj yuav los tham txog me ntsis ntawm peb Hmoob txoj kev ua txij nkawm kom peb cov niam tsev txiv tsev thiaj txawj ua lub neej sib hlub. Txawm kuv tsis txawj tham tsis tau zoo thiab qhov twg tsis yog los thov sawv daws comment rau kuv qhia kuv thiab. Lus ntawm no muaj lub npe hais tias kev ua txij nkawm sib hlub. Zaj no yog zaj ib na, yog lwm hnub muaj sij hawm no ces kuv mam ho tso zaj ob rau peb sawv daws tau mloog thiab yom. Zoo siab los ntsib nej, kuv xav hais tias peb ua neej nyob yeej tsis muaj leej twg ntshaw ntshaw kom yus lub neej hiam na, tsis muaj leej twg ntshaw ntshaw kom yus lub neej muaj teeb meem na, vim sib yuav lawm, sib hlub thiaj li sib yuav. Txoj kev yuav yog ib qho tseem ceeb, tiam sis peb nyob rau lub neej tiam no, kuv tus kheej pom thiab kuv xav xwb os. Kuv poj niam wb xwb ces kuv xav tias koj los zoo ib yam thiab. Ua neej nyob tsis muaj leej twg xav xav tau qhov phem, tsis muaj leej twg xav xav sib nrauj zoo li tej no, tsis muaj leej twg xav xav sib cais sib tso tseg, cia tej me tub me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, tej uas tuag lawm yog peb tsa tau tus tuag sawv rov qab los, peb yeej xav tsa nws sawv rov los. Hlub tej me nyuam, hlub tus txiv, hlub tus poj niam, lossis vim peb tsa tsis tau es ua neej nyob qhov muag tseem ntsais plhu pliav li peb no, cia li yuav muab me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, sib cais ob niam txiv nyias nyob nyias, tsis muaj leej twg ntshaw qhov ntawd. Xav kom lub neej zoo tab sis kuv xav li no, txiv neej mas txiv neej muaj kev hlub thaum txom txom nyem nawb. Thaum ob leeg txom txom nyem mas tus txiv yeej txawj hlub tus poj niam dua no, rau qhov thaum yus txom nyem mas txiv tsis tshua muaj plhus dua no los mas, rau qhov yus txom nyem ces yus muaj plhus tsis tau, yus sawv tsis tau rau lub sam xeeb. Tseem ceeb hais lus tsis muaj leej twg hnov tshua, tsis muaj leej twg xav mloog ces nws nyob tau tib tug twj ywm, rau qhov yus tsis muaj hwv tsam ua tau rau lub neej kom puas, thiab yus muaj plhus tsis tau rau qhov yus txom nyem. Tab sis thaum txom nyem li ntawd mas ho ntshai poj niam li ntawd nawb. Poj niam mas poj niam nyob tsis tau lub neej txom nyem, ces ntshaw ntshaw kom muaj noj muaj hnav muaj haus, pom leej twg muaj mas muab piv kiag rau yus ntag. Ua cas lawv tus pem, lawv tej txiv tseem ceeb, tus txiv zoo li no cas koj es pluag ua luaj. Nws yuav hais li ub li no tuaj mas leej txiv txhawj mas txhawj thaum tseem txom nyem es tsam tus poj niam ho fav siab. Tab sis thaum ob leeg lub neej zoo, vam meej tsim txiaj tuaj mas leej niam ho txhawj tsam leej txiv tham hluas nkauj thiab. Txiv neej thaum vam meej tsim txiaj muaj nyiaj muaj laj, muaj kam, muaj vaj muaj tsev, muaj tub muaj nyuam, muaj meej mom ces yog cov tsim teeb meem heev. Ces kuv ho hais li no rau peb cov ua txiv tsev niam tsev ho nrog kuv xav thiab seb kuv hais puas yog thiab. Vim thaum yus tseem ua hluas nraug thiab nws tseem ua hluas nkauj, ob leeg twb pom zoo, kuv twb pom koj zoo, koj twb pom kuv zoo, es wb thiaj li sib sau los ua ib cuaj ib yig. Ces txog hnub no hais tias lub neej tsis zoo ces koj ho yuav tias kuv yuav mus qhov twg los kuv mus kuv, ho koj yuav mus qhov twg los koj mus koj thiab. Es peb sawv daws ho nrog xav seb li ntawd nws puas yog thiab na yom. Vim hais tias peb ua neej nyob na yom, thaum hais tias muaj ib qho sib cav sib ceg ces yuav hais tias koj phem li no, kuv phem li no, li ntawd tuaj ces ib leeg ib zaj tuaj ces thaum kawg nyob tsis tau thiab. Ces thov ua tsaug rau cov phooj ywg los saib txhua leej txhua tus, mam nyob zoo nej, mam sib ntsib rau lwm zaj. Ua tsaug rau nej cov saib txhua leej txhua tus na, yog leej twg tsis tau nias đăng ký thiab txhawb nqa kuv ces ho pab nias txhawb nqa kuv thiab es nyob rau lwm zaj kuv tham no los nej ho pom ua ntej tshaj thiab. Ua tsaug ntau.